Enda. Awita mpundu. Ndizona. Namba ndasvika ndila parcel. Ka number 8. Ka number 8. Tinga ḓuvha wa zwo ndi mini? Ndi gunwe. Zwino ndo namba ndasvika ndila parcel. Ndi zwone zwine nda khou ṱoḓa ndi tshikolo. Kate. No way. Ah, u zwi vhona zwino. Ane kana mbelo gisi. Ngori ndi mbadelo. Ene kha vha khou wana tsho dzula, kha wana tsho dzula, kha wana tsho dzula, kha wana tsho dzula meskati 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 meskati. Okay. Wa ḓivha on takadza badi. On takadza nga maanḓa ngori zwine nda vhona ndi khou ṱangana nazwo afha muḓini ngori a zwi zwo tamba. Kwa sa dzivhusi zwo ri dzila dzibadzi dzila dzine nda vhona nda tshi to diela nga dzo nda to fanelwa ri tshi khou ngei mabinzuni ndi si tsha dzi ambara. Ene zwino kha ite vhuṱanzi fhedzi nṋe ndi khou nyaka u huma. Musi a zwi furi nga ḓuvha ndi Tshiḽa thini ngana dza 3 tharu. Tshiḽa tshi nga ḽa kha lingana dza maranga. Arali maranga ndi tharu. Yini? Arali dzi dzi tharu, ini ndo namba na mpha tshone tshimanga nda huma natsho ngori tshi ḓo pomola wa itsho tshimanga. Tshi nga si ḓo vhuya tsha. Ngori ndi nga tshi takalela badi, a si khwine na ṋama ndo tshi dzhia tshi namba tshiramba tshanga. Aha! Teka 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 teka. Ah, ninga frifa tshimange tshina nḓala. Ndi khou zwi vhona zwo ri tsho nyita mini? Ke ni fhisa dzie. Hamba hamba hamba. Zwo ndo pandela. Hamba hamba. Ndo pandela. Hamba ndi nyagi gonya. Oluka. Ndi ngona nda tevhela hetshiḽa tsha vho mufuwi. Deduction prisma PP 2 by 1 rupee. No, no. Hey, hey, hey. It's a man like India, man. Ukubvela mina na majimbosi. Ah, majimbosi ndipo maine man. Ah, majimbosi ndipo maine man. Ah, mani kita mina. Bo maine ava itiwe zizithu mani nido kutu nido kutu sana batho ba sa kutu ziwe man. Ndi maine man. Bo maine ava itiwe zizithu mani batho mani kita. Ah, zwino arali no tshesa nga zwone ndi ḓo zwi zwino. Zwino ndi ḓo zwi zwino. Awushana sina ndo ndovha mbudza zwone. Ah, ziyafana halakasha. Ya, zwo ni fanela ndo ambara marukhu anga ngomu nga nnḓa. Ya, ndo ni lapula. Asuka. Ndo li tsho daela dzimbanja kha vho mali. Ai. A ndo la to drama fola phanḓa ha vhathu. Na tshelede yanga i khou fhedziwa ngayo muthu u sokou tou ḓi ita ungari a khou dzhia tshelede mara u khou i dzhia. Kha vha vhone muthu muṅwe mudzimu a tshi nyaga u roba nṋe, kha vha vhone ṅwali wa muthu a tshi nyaga u roba nṋe. Trombe. Mazata. Hey, Nikos. Hey, tata wardrobe yanga la tsimbi ga. Mi vula yini? Kasi tiranga ni wardrobe. Zwi a fana. Kombe. Wena, ikawana. Hey, no no bona ka pasela na. Pasela ro tuwa nepa. Mirin, pasela ka sin. Ay. No karata. Ay. Pasela. Tana len. Mara u itekini ne? Tana len no wa mina. Ndi khou ṱoḓa u ṱuwa mani, ḓo no vha pasela yanga. Arali no dzhia pasela yanga hafhaḽa nṋe ni ḓo mpha vhona. I pasela ya ni kasi? A ndo vhea maphepha mavhili hafhaḽa ni mani. Tana len. A u tekangi pasela ya mina kwala. Tshama la. Namuntlha u nga dla i kuma ni stream. Yo! I pasela yini kasi? Ni veki maphepha mambirhi kwala. Maphepha a yini? A pasela. Pasela yini kasi he? Vanhu loko u teki phasela ya mina a wu nyiki na famba ka. I phasela ya yini? I mali. I yona ni ta kota ku xava mugayo, ni ta kota ku xava. U na yona? U yi kume kwihi mali wena? Wena u nga ni byelanga. Ni zamazamini. Nuna wa mina a yi vuriwa nga masunzi. Ya liwa nga masunzi. Tshelede ndo to vhea zwino zwino fhano ya vha yo no ḽiwa kale nga masunzi. Ai, ai, ai. Tshelede nda to vhea zwino zwino fhano. Sumbuli na uya ngei ndi nga si tshayo. Wena ta ku bo titivala mina mi nga humi. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzifilimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u dzhoina tshanele ya Tsho TV sa dzimembara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U dzhoina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou dzhoina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho ya nekei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifilimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Mbongululu, my mbongolicious. Wa vhona ndi ri tonga muthu mbongolology, ndi mufunesa mbongo. Na nṋe ni tovha mbiluni yanga vha ipupuruka. Ndi khou pfa uri tshe nda vhuya UG ngoho a huna muṅwe muthu a re mbiluni yanga u fana na inwi.